Bon dia minis, kel vídeo li é más un amiga ki pidi-m pa N faze-l el. El fla-m pa N faze-l un vídeo pa tudu kes ómis ki mudjer ta larga, ta ba ranja otu ómi, ki es ta fika ta tilifona kel mudjer, manda mesaji fóras d'óra pa straga kel mudjer ku kel ómi. Ma se ex, ma gósi ki dja ranja otu ómi, dja fika ta manda-l mesaji fóras d'óra, ta tilifona-l fóras d'óra pa straga-l se vida. Mi é ka se kuzê ki el ta faze. Kirida, li sin sin li primeru kuza ki N ta fla-u, stop! Pamodi li sin sin li bu sabe kuza ki bu ta faze sin. Nos tudu nu sabe kuza ki nu ta faze li sin sin. Un algen bu ka kre pa e tilifona-u, bu ka kre pa e manda-u mesaji, blokia-l. Se e kontinua, justisa ten. Pamodi gosi tudu kuza ten justisa, prinsipalmenti na Europa. Abo bu dana ku el, bu disidi na fika amigu ku el. Minis, é ka pamodi un algen dana ku bo ki krê fika amigu ku bo, ki el sta interesadu na bo. Si un mudjer larga-u, é ka pamodi el manda-u un oi un dia ki el pode fika ta mostra tudu algen el sta dor na mi otu bês. Nau! El manda-u un oi pa el sabe modi ki bu sta. Pamodi kantu nhos ranjaba, nhos ranjaba na amizadi. El krê sabe si bu sta dretu. Ka nu mustura. Kuzas ki ka debe ser musturadu. Minis ka nu konfundi adju ku sabola. Nha mai ta fla, ora ki un amizadi ka sta dretu, poi na txon bu kubri ku pedra. Kirida, nunka N ka sabeba kuzê ki era poi na txon kubri ku pedra. Gosi ki N fika N ta sabe. Ker dizer, un amizadi ora ki ka sta dretu, Koba txon, bu mete-l la di déntu, bu kubri ku téra, kaba bu pô pédra riba del pa fika la ben guardadu. Pamodi di nhos dja ka sta amizadi más. Pa oli sinsin li, e kre bu infilisidadi, e ka bu amigu más. Mininu, ningen ka di ningen, algen ka ta obriga algen sta ku algen. Kirida, kel bu ex li, es a sima un katxor na nha zona. Kel katxor tinha un kadela la di un vizinha ki ta sta gordinha si. Kadela ta ben ta pasa nel, ta da-l ku rabu, da-l ku rabu, nun jetu e ka ta faze. So binha un katxor di otu zona ki ben kore tras kel kadela, e ta briga, e da pankada. Pamodi kel kadela ten ki ta fika la pa infeta zona. El e ka kre ma otu ka pode kre. É si ki bu ex kre po fika. Po fika bo so la ta infeta zona. Abo é arvi natal di zona, bu sta la po infeta. Minis, kriolu nos é rasa mau. Rasa mau pamodi nu ka ta vivi nu ka ta dexa os otu vivi. Ha? Si un algen ka kreu más, ba faze bu vida. Djobe kuza faze, envês di bu sa ta atraza-l se vida. Kuza faze ten txeu. Un bês ala kanpu N ta oia jogu, nha mai fla-m, Bu ka tene kuza faze. E ben kaza, e panha un frónha tribisera, e ratxa, e rangudja ku linha. E fla, Xinta bu koze, dja N da-u kuza faze. Minis, kuza faze ten txeu. Algen é ka pamodi bu sta infilis ki bu ta faze os otu ser infilis. Ha? Nau minis kuza é ka si. Ka ta vive ka ta dexa os outro vive, ka ta more ka ta nbarka. Nau minis nu kalma, nu kalma. Ora ki un algen ka kreu é ka kreu. Ora ki un algen kre guarda so amizadi ku bo, nhos guarda amizadi. Ka bu stragal se vida. Divagar na mundu.